sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Foila sáte mare Amerika, Iran, Israilor dormiyani mare ze niki lorai ór dinimikkattún zobordos, aijja 5 dinor rait goille de inor mariyó beca beci hamla ókkol gorér, dinimikkattún beca beci nuksani ókkol ódde yíanor yó dahá za. Ehá, zin Israil asé, Amerika, itará dunidon miliyóre Iranor uore hamla gorédde hínot, zin Iranor zaga ókkol asé, inor mane hamla gorédde héçe ottún filin loiyóre zai beca beci hamla ókkol goré. Ehá, zin Amerika asé, itará zaiyóre filin loi hamla gorí farer héen hoódde óite gile, Iranor torfóttun kiyá filin loi hamla nogorér héen hoiyóre yó bout báiyaindor torfóttun hoódde dahá zar. Kintu zin Iran asé, yíanore Amerikaye sanction maronor zoriya, sodori bon goronor zoriya, endilla dec bidecór zin modern filin ókkol asé, beca diya Yurufot, baade Racia, Amerika, iíne niyalaiyé de modern filin ókkol de hísafe, taráre sanction maijjé de yíanolla buliyóre Irane kini nofaré, Iranore nobesé, yíanolla zin asé hín, yar furan model filin de hísafe, zin Amerikar, Israilor noiya model upgrade goijjá zin niki asé, steel filin ókkol iínore horai nofaredde endilla dahá zar. Kiyólla ódode zodi behazor uçíleyó, ódode itarar teknik mutabek saá dóite gile filin iín hári zagói, kintu ódode butorgo butorgo ódode gorér, beca beci ódode nuksanittún basibólla kucíc gorér. Ehá, Iranor torfóttun asól hamla zin niki drone, missile, iín loiyóre hamla gorér. Ehá, duniyar mare beggúne hoóde, Iran hoóde yían dronor baccá ar missailor baccá buli hoiyóre endilla forisoi hísafe dahá za. Éçe bútore zin Iranor torfóttun missile ókkol mari, iínor teknolojire Israil ar Amerikaye dóri nofaredde yíanore la buliyóre hás gorí Amerikaye tará eddókottu taiyóre osibólla kucíc goré, kintu nofaré. Beca diya Israilor mare zaiyóre forergói. Ehá, Israilor ziyán rajdán Tel Aviv asé yíanot, baade Folostinottún kobza goijjé de Jerusalem ziyán Arabir mare Al-Quds buli hoiyóre hoó za, iínor mare 400-500 foijjonto bilding ókkolor mare Iranor ze missile ókkol asé, iín foriyóre furi saf gorí meçit milai giyé goi de yíanore endilla hóbor mutabek dahá za. Ehá, goto, yáni aijja raitta Iranore zin Israilor de Amerikaye hamla goijjé de yíanor bodolar mare endilla mozbutir sáte Israilore hamla goijjé. Ehá, ettún aró bec goríyore hamla goijjé de yar age óileyo yar noiya torika ókkol, missailor noiya advance torika, noiya teknoloji ókkol loiyóre Israilore hamla ókkol goijjé. Ehá, Iranor torfóttun héndilla teknoloji ókkol, héndilla maheri tor torika ókkol tákibo de yían Amerika adda Israile ót gorí nofaré. Ehá, Iranor uggúa missailore héndilla boiyaror mare háwarore mela maijjé héen hoódde óite gile, hé uggúa híba foribar agottú yáto hoddúr durottún yáto híbare honikka attack goittó saiyé héen hoódde óite gile, híba 80wa foijjonto missail gura gura boni zagói, ziínore cluster bomb buliyóre hoó, endilla gura gura boni zagói, ziín uggúa guraiye dhoóñr dhoóñr bilding ókkol fuçai fare de, endilla tes ziín barud ókkol diya asé, endilla 80wa foijjonto boni zagói uggúa missail zodi faraiyé héen hoilé. Ehá, 80wa foijjonto cluster bomb boni zargói héen hoódde óite gile Israilor torfóttun ekku fúañti ziín niki mochúr air defense system Iron Dome asé, iíne ositi muckil ói zagói. Iron Dome hoóde híin duniyar mazé mochúr, ar híinor mazé tinnán foijjonto layer asé, ziíne automatically decór uore honó ekkán hótora aiyér héen goillé híine automatic hámla gorí fele. Ehá Iron Dome system or mazé uggúa mazé bos bana nouwá osé de missile asé. Ehá uggúa missile ottu zodi 80 wá agagura cíñça hittó óiye héen goddó di gile itará nouwáye nouwá dóri faribó de, ar uin baki ziín asé, iín amottú boittí boittí uin fori zagói. Ehá iínoré edda boóñt diyóre, yáni ki héçe hóforol asé, zeçé Middle East or mazé ziín dec ókkol asé, Arob decót iínottúno osir, baade oçá uttú Turkir híkkattún, baade UK r torfóttún, baade ziyán niki doriya Mediterranean Sea hoó yíanottún, baade Lal Doriya, baade endilla ziín niki Omanor, baade Bahrainor doriya asé de, iínor zaga bo zaga, Amerika, UK, France, baade Germany, iínor military ókkol zaga bo zaga tíyai táikke ziíne bana eddókottu taiyóre fúrai dibolla, Israiloré basaibólla buliyóre. Endilla óileyo Iranor ziín niki missile asé, iín direct zaiyóre forgói ar beca beci building ókkol endilla fúrai milai de feler. Ehá duniyai tíyaiye hoódde endilla technology iínoré. Ziín Russia yáto Cinar torfóttun technology ókkol Iranoré support goijjé de héndilla óibo, eén hoiyóre hoódde dahá za. Kintu ziín Cinar baade Russiar technology ókkol ziínoré endilla Cinar torfóttun air defense system loiyé de híine beca diya rukónor mazé Amerikar bom ókkol nakamiyab ór, Cinar ziín niki mal asé beca diya dui lombor de hísafe. Ehá, iínor mazé Russia ar Cina hondilla faida tuler en goile beci dhoóñr dhoóñr faida ókkol tuler, ziín dhoóñr dhoóñr veto wala dec ókkol asé, itará larái uggúa ódde óite gile beci torki ói zagói. Kiyólla óile ehón Russia ar China torfóttun Iranoré support goríbo buli hoiyóre endilla gal baijjai dedde óite gile Iranottún ze zun zorurot saman ókkol, átiyar ókkol lage, iín itará dunuzonottún magaibo. E hísabe itarár códori baribó, itará hozzot bazibo, furaite furaite hozzot odda bazi zaibogói. Yáni itará bos bana gal dibo, diplomacy loi hotá hoibo, ar tebilot aiyó en hoibo, endilla gorí goríyore táibo, kintu saman furaibo de, duk faibo de híin óilde zen tarár uore hámla ó, itarár uore. Yíanolla buliyóre endilla ziín dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, itará mal bisibólla buliyóre gal der. Endilla India ziín asé, iínor torfóttun beca beci ódode kafer ókkolore modot gorér, Israilore razinama óiye de hísafe Israilor hár mikkáttun Indiaye modot gorér, ar fúañti fúañti Amerikalla buliyóre modot ókkol dhoilla bodhoilla torika loiyóre gorédde, iínor babote fore hoiyé. Ehá Donald Trumpor diba niki ehón hámla gorédde híba Israilor laráire Donald Trumpe sáñti diyóre gorédde Iranor hélaf eén hoiyóre beca beci senetar ókkol Amerikar torfóttun ulda Donald Trumpor hélaf hotábattára hoónor baade Amerikar Senate or mazé, yáni upper parliament, uoror parliament ziyán niki asé, yíanor mazé aijja uggúa bút goijjé, ze búttor mazé resolution ekkán fas gorá foribó de, zibá president táibo híte Congressor ejazotor baáre laráir hámla ókkol Iranor mazé gorí nofaribó, uottú ók, fanittú ók, meçittú ók. Eén hoiyóre uggúa resolution tuillé, ar resolution híbar mazé Donald Trumpore rukíbolla resolution fas goríbolla tuillé de híbare búte nakamiyab óiye de yíanore zana giyé. Yáni Donald Trumpore rukíbolla kucíc goijjíl, kintu ziín niki senetaror mazé 100 foijjonto membar asé, senetor mazé, Congressor mazé 100 foijjonto membaror mazé, yáni bút ziín niki asé, bút diyé de 47 zone, inkar goijjé de 52 zone. Arek zone honómikká bút nodi nizam mari táikke, yáni Donald Trump ore power dibo ne no dibo, héen hoiyóre ziín niki bút asé power dibolla 52 zone bút diye, power no dibolla 47 zone bút diye de hísabe power Donald Trump e furafur fai giyé goi. Ehón faiyé de híanolla buliyóre zibá niki Donald Trump asé, ítar torfóttun furafur bol faiyé, bol foonor baade ehón Iranor uore beci zobordost hámla goríbo, eén hoiyóre hoónor baade dec tíattún héndilla thiañ foicá ókkol Donald Trump ore support goróne, baade military lla modot hísabe héndilla 25 dollar, 250 dollar, 47 dollar héndilla gorí goríyóre online or through direct public ottún thiañ ókkol tuledde yíanore dahá za. Ehón ziín niki UK government asé, ítarar torfóttun Cyprus or mazé héndilla oforiso drone ókkol de hámla goijjé de hían Iranottún goijjé de no eén hoiyóre héndilla elan gorédde dahá zar. Kessú kessú dec ókkolor mazé Israelor Mossad asé de ítara hámla goríyóre Irane goijjé fán goríyóre héndilla te dec híinoré yó ítarar fúañti Iranor hélaf larái goríbolla tíya goráibar héndilla entezam ókkol gorédde yíanoré yó hóbor mutabek dahá za. Ar British or defence minister asé de íbar torfóttun hoódde ekkada drone ziyán niki UK r Royal Air Force or base ziyán niki Akrotiri ziyán Cyprus or mazé asé, yíanor mazé hámla goijjíl, kintu Air Force or torfóttun híinore destroy gorí felaiyé, gorónor baade híin hoóikkáttu aiccé de híanore no hoi, hían Iranor drone no eén hoiyóre inkar goijjé. Ehón kessúye hoódde híin Israelor de híanolla direct Israelor nam no dóre de eén hoiyóre yó media ókkolor mazé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehón ziín niki Amerika asé, ítara din bodin Iranor mazé hámla ókkol gorér ar public ore hoódde tuáñrar dec tuáñra lofólo, añárar ham añára goijjí, zettóttor regime or dhoóñr dhoóñr zimmadar asé de ítarare hótom goijjí, ehón fulic fiyada asé de híinore tuáñra ruzu goríyóre decóre tuáñra lofólo, sóolo, eén hoiyóre dhoilla bodhoilla héndilla elzam ókkol di public ore uksai dibolla buliyóre kucíc gorér. Ar ziín Israelor hacker ókkol asé, ítara Iranor ziín niki rastar signal or traffic asé de iínoré yó hack goríyóre becadiya malumat ókkol loiyóre Iranor uore beca beci hámla ókkol gorér. Fúañti fúañti Iranore aró borbad dibolla buliyóre héndilla átiyar doijjé de party ókkol híinore Amerikaye modot goríbo buli hoi, héndilla Amerikare modot goró, arekkántu añára tuáñrare átiyar ó diyum, arekkada azadir guarantee ó diyum, héndilla hoi Amerikar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara Irakor mazé asé de Kurd zati ziín niki asé, ítarare átiyar diyóre Irakor border ottún Iranor mazé faraiyóre hámla ókkol goríbolla buliyóre dorhás goijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki Khalil Nadiri buli hoiyóre Kurdistan Freedom Party r leader, íbaye hoiyé buli hoi, zibá niki Amerikar uggúa Associated Press, AP News asé de, íbar torfóttun lekédde Kurdish force ziín niki asé, ítara Iranor dá Irakor border or mazé ehón tíyai táikke, ziyán niki Suleimania province asé, yíanor mazé gólibolla toiyari loiyé. Ar héndilla Amerikar torfóttun hítarare dorhás gorónor zoriya tará ehón toiyari gorí Iranor uore hámla goríbolla meçittún kucíc gorédde, eén hoiyóre yó hoódde yíanore Amerikar hóbor mutabek zana giyé. Ehón ódode ziín niki héndilla ulda soledde, átiyar dóredde party Irakor mazé asé de ítarare Amerikaye thiañ foicá modot ar átiyar ókkol diyóre Iranor mazé ground force hísabe estemal goríbolla kucíc gorér Amerika fissá aitó saibolla. Kintu Iranor foreign minister or torfóttun ziín niki leader ókkol Kurdistanor asé, baade Talibani ókkol asé de, ítarar loiyóre, hás gorí Patriotic Union of Kurdistan, PUK asé de, íbar leader loiyóre Donald Trump e hotá hoónor hotukkún baade ódode Iranor Foreign Minister Abbas Araghchi torfóttun ó hotábattára hoiyé, añára duní dec, añára hás goríyoré Turkistánor mazé así, baade tuáñra ziín niki Kurdicor mazé asó, añára Iranot así, tuáñra zodi añáráre hámla goródde óile yían nainsáfi. Tuáñrar hók tuáñra loiyóre, tuáñrar zaga tuáñra hefazot goró, añárar zaga añára hefazot gorí, tesara mazóttu aiyóre hámla goródde yían tuáñra bordac nogoríba en hoiyóre Iranor Foreign Minister or torfóttun hoiyé. Aró héçe hóraf hóraf manúic ókkol ziínoré Amerikaye support goríyoré border cross goríbolla hoódde iínoreyó tuáñrattún sóola foribó, endilla hoiyóre hoódde dahá zar. Kintu endilla Irani ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara hoónor baade media ókkol asé de ítara Kurdistánor mazé zaiyóre interview ókkol loiyé, malumat ókkol loiyé de, héçe hoódde añára héndilla border hañsar mazé hámla goríbolla toiyari óiye hoódde yían sorasor misá hotá. Amerikar torfóttun public ore endilla forota hábaibolla buliyóre kucíc gorédde, yáni gúrai dibolla buliyóre kucíc gorédde, maincór bútore dhor golai dedde, ar tará laráittún aró ziín niki dhor asé, iínoré fargarar ziín Amerikar media ókkol asé, iínoré loi fúañti fúañti endilla Iranor kessú mediar site ókkolóre hack goríyoré tarár message ókkol publicor hañsé golot goríyoré héndilla defeçá diyó beca beci asé. Ehá, ehón Israeli fous ziyán niki Lebanon asé, Lebanonot mariyó 50,000 foijjonto góille hoódde yíanoreyó zana giyé, ar Hizbullah loi edda Israeli fous loiyóre ehón beca beci mukabela aijja raitta soledde yíanoreyó hóbor faa giyé. Ar Israelor torfóttun ottúyo hámla ókkol gorér, publicor building ókkolot mariyó hámla gorér, ziínor zoriya Amerikaye bol der, Amerikar embassy tulí felaiyé. Ar Israelor ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara publicor uore hámla gorónor mani ziín Lebanonor hókumot asé, itaráre saf di Hizbullar uore hámla goríbolla tará héndilla ekkán sail gorédde buli hoiyóre hoódde yíanoreyó zana giyé. Ehá, ziín niki Iranor ódde war jaáñs ókkol asé, laráir jaáñs ókkol asé, héndilla ekkán jaáñs Sri Lanka edda Indiyar doriyar mazé endilla dhufi giyé goi, dhuffe de héçe kessú jaáñsor manúic ókkol basaiyé, ar kessú endilla añzi giyé goi, endilla hoiyóre hoór. Zibá niki Amerikar Foreign Secretary, Defense Secretary Hegseth asé, ítar torfóttun hoódde Indiyar doriyar mazé ziyán ekkán jaáñs dhuippé yían añára Amerikar torfóttun hámla gorónor zoriya dhuippé, ar éçe bútore 80 zon foijjonto manúic mori giyé goi en hoiyóre Amerikar torfóttun hoór. Kintu Sri Lankar ziín niki ship ókkol asé ar navy asé de ítarar torfóttun hoódde 101 zon foijjonto manúic jaáñsottún añzi giyé goi de héndilla hóbor ar tuat asé, 78 zon foijjonto zohóm óiya basaiyé, ar ekzon mori giyé goi. Ziín 78 zon asé, itaráre ehón toitta dhaktarhánar mazé bótti goríyoré dabai ocúd gorír en hoiyóre Sri Lankar navy torfóttun duniyar muúntu elan goijjé de yíanoreyó zana giyé. Ehá hámla híba Indiya edda Amerika miliyóre Iranor jaáñsor uore hámla goijjé de endilla hoiyóre bútorgua hóbor mutabek ar Iranor hóbor ókkolor mazé lekédde yíanoreyó zana giyé. Ar héndilla ziín niki forai foraiyóre Lebanonor mazé ziín embassy ókkol Iranor asé, iínor uore hámla goródde óite gile Irane duniya thíyar mazé asé de Israelor embassy mazé target goríyoré hámla goríbo buli hoiyóre endilla dómki ókkoló diyé de yíanoreyó zana giyé. Ar endilla beca beci hóbor ziín zoruri bútorgua bútorgua asé, iínoré onorár muúntu házir gorá giyé, onorá beggúne buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.